Andlát Eyþórs Darra Róbertssonar sem var aðeins 17 ára þegar hann lést í hörmulegu bílslysi við Geirsgötu hefur vakið upp sterka umræðu í samfélaginu hraðakstur. Móðir Eyþórs vill halda umræðunni áfram og kemur því fram í kvöld og ræðir son sinn, sorgina og hvernig samfélagið eigi að taka á hraðakstri. Hún segir ábyrgð foreldra ungs fólks sem að læra á bíl mikla en ökumaður bílsinn sem Eyþór Darri var farþegi í var ekki með bílpróf. Hraðakstur orsök flestra banaslysa í umferðinni en á síðustu árum hefur alvarlegum meiðslum vegna umferðaslysa fækkað. Ungt fólk sem stundar hraðakstur á götum Reykjavíkur segir fréttir af banaslysum vegna ofsaaksturs hræðilegar en fréttinar gleymist fljótt og kappaksturinn haldi því áfram. En fyrst það umfjöllun Kastljós hraðakstur. Jóhannes K.R. Kristjánsson og Sigurður Jakobsson taka nú við og rétt að vara viðkvama við myndum sem birtast í fréttinni. Eyþór Darri Róbertsson fæddist í Reykjavík 15. ágúst 1993. Eftirlifandi foreldrar hans eru Lilja Huld Steinþórsdóttir og Róbert Ólafsson. Hann eignaðist 3 systkini, einn eldri bróður og 2 yngri systur sem öll voru honum mjög kær. Foreldrar Eyþórs Darra segja hann hafi verið hjartahlýjan dreng með mikið skopskinn. Hann hafi viljað öllum vel. Eyþór gekk í Langholtsskóla þaðan sem hann útskrifaðist vorið 2009. Við útskriftina komu listrænir hæfileikar hans berlega í ljós, þar sem hann sýndi eigin framleiðslu, silki þrykk stuttermabóli sem hann hafði skreytt með eigin merki, hönnunina, kallað hann Darri Design. Í kjölfarið fékk Eyþór aðstöðu í félagsheimilinu Þróttheimum, þar sem hann skreytti og framleiddi bólina. Ég syns þetta var í Langholtsskóla lokaverkefni, núna í vor. Og þá fengu ég og félagi minn góð hugmynd að hann sem sagt gera alla tæknilega vinnu sem er kannski ekki það mikil en og ég myndi sem sagt gera á bólina svo bara þróast þetta og fengum alveg þóna upp á einhvern. Og hverju er þetta sem eru að kaupa? Það svona hef ekkert komist lengra heldur en bara vinir og kunningjar og ættingjar það það sett svo fljótt þannig að svo bara vonast til einhver að komist kannski einhverja litla verslun eða eitthvað það er gaman, draumurinn. Að kvöldi föstudagsins 12. ágúst slasaðist Eyþór Darri alvarlega í hörmulegu bílslysi við Geirsgötu í Reykjavík, þar sem hann var farþegi í aftursæti bíls. 2 aðrir drengir voru í bílnum, ökumaður og farþegi í framsæti. Þeir voru allir í bílbeltum. Svo virðist sem ökumaður bílsins hafi farið í kappakstur á Geirsgötu og mist stjórn á bílnum og hafnað á húsvegg við götuna. Ökumaður bílsins og farþegi í framsætinu slösuðu slítilega. Eyþór lá meðvitundarlaus á gjörgæsludeild Landspítala Háskólasjúkrahús í Fossvogi í 2 sólarhringa. Hann lést sunnudaginn 14. ágúst, 17 ára að aldri, daginn fyrir 18 ára afmælið. Lát Eyþórs Darra snerti marga og vinir hans héldu minningarathöfn og slysstaðnum við Geirsgötu kvöldið sem hann lést. Vinir Eyþórs Darra skipulögðu einnig minningarakstur frá Smáratorgi að Granda og tóku 100 bíla þátt í akstrinum. Víða má einnig sjá límmiða í rúðum bíla með nafni Eyþórs sem seldir hafi verið til styrktar fjölskyldunni og til að minna á hættuna sem hlýst af hraðakstri. Eyþór Darri hafið fengið inngöngu í fjölbrautaskólan við Ármúla þar sem margir vin hans stunda nú nám. Útför Eyþórs Darra fór fram frá Hallgrímskirkju 24. ágúst. Eyþór var mjög skemmtilegur strákur. Hann var bara jafn fallegur innan utan. Og en svo sýndi sig bara hérna eftir að hann lést hvað það voru rosalega margir sem að þóttu vænt um hann. Hann var mjög bara keyrði vel og var ekkert Ég meina auðvitað, strákar er alltaf strákar, en hann var, mér leið alltaf betur því ég vissi að honum í bíl, eða þú veist, það sem hann var að keyra. Hvernig fylgdistu með ökulaginu? Ég sko, við eigum eldri dreng líka og þegar hann fekk bílpróf þá var sett ökuriti í bílinn hans. Og það eru 3 ára milli þeirra og þá töldu við bara að það væri orðið gott og þá settu við svo ökuritan í bílinn hjá Eyþóri. Þannig það er okkar sem foreldrar að sýna smá ábyrgð í því. Við vorum ekki fylgjast með hvert þeir fóru, heldur hvernig þeir keyrðu. Þannig að hraðin
hvernig voru að taka stað, hvernig voru að bremsa. Þeir voru mjög sáttir með það. Það var ekkert annað í boði. Alveg svo þeir voru litlir og voru að byrja að hjóla. Það var ekkert annað í boðin að setja á sig hjálm. Annars bara fengu þeir ekkert að fara út að hjóla. Daginn sem slysið verður, þá þetta er bara búið að vera mjög góður dagur. Hann átti afmæli þarna á mánudeginum og var búin að ákveða að halda upp á það sem sagt á laugardeginum. Og dagurinn var bara búin að vera mjög góður fyrir Eyþór. Hann var búin að fara að kaupa sín í föt. Hann var mikið snyrtimenni, eins og allir sem þekkt hann vissu. Og það var búið að ara sér einhverju fyrir afmælið og þetta var bara mjög gott. Hann var mjög glaður og hann var leið vel. Maður vissi það. Það hringdi í mig hérna eitthvað rúmlega 10. Og það var mjög erfitt símtal. Og ég ennþá hálf reið út í manni sem hringir í mig. Hann sem sagt segir við mig að sonurinn hann lenti í bílslysi og hann liggur meðvitundarlaus upp á spítala. Mér það gefur auðvitað leið, maður verður bara stjarfur. Maður veit ekki hvernig maður á að vera. Við vissum ég að hann var meðvitundarlaus. Og hann var bara einhverju rannsóknum og kemur lögreglu þjótt strax til okkar sem sagt frá rannsóknarlögreglunni að þetta er bílslys og hérna Já, við vissum raun og ekkert kannski strax hvað var mikið slasaður. En þessi rannsóknarlögreglan, hún tilkynnti okkur það strax að bílstjórinn hafi verið próflaus. Sem náttúrulega mikið sjokk. Hann komst aldrei til meðvitundar. Við sátum yfir honum í 2 sólarhringa. Og það var náttúrulega bara mjög erfitt. Þar þurftu að taka mjög erfið ákvörðun? Já, en náttúrulega, hann hafði slasast bara það mikið að það var ekkert blóðflæði upp til heilans sem var þá sko staðfest með myndatöku og þá fólk útskurða látið og hérna, þá var náttúrulega bara slökkt á vélinni og þá þurftum við að horfa upp á drengin okkar, hérna voru bara að horfa upp á hjartas hægt að slá. Heldurðu að ungt fólk úti sem að er á fínum kraftmiklum bílum átti sig á þessum raunveruleika sem að þið voruð að upplifa það? Nei, einhvern veginn. Þessi krakkar þeir náttúrulega hugsa bara sjálfan sig og alla framfyrir tærnar á sér. Og hugsa náttúrulega líka að það bara ruglega þannig að það kemur ekki fyrir mig. Einhver áverkar á hann nema hann fékk glóðuröfa hérna á vinstra megin. Og það var ekkert innvortis, hvergi brotin. Það var bara rosalega erfitt að þurfa að horfa upp á barnið sitt. Þetta er bara gegn lögmáli lífsins að þurfa að horfa eftir barninu sinni. Þetta á bara ekki að geta skeð. Krakkar fá hérna að byrja að keyra 16 ára. Sérst með þá einhvern fullorinn, einhvern sem búin að vera með prófa í Vesmörgum. Það er sem sagt æfingaleyfi. Æfagakstur. Og eftir þetta skeður þá bara hef ég heyrt það að krakkar eru bara að notfæra sér það að keyra áður með að fá próf. Af því þau halda að sé í lagi að þau eru að koma æfingaleyfi. En það er enginn sem situr, sem ber ábyrgð, situr við hliðina á þeim. Ekkert fórundrið eða einhver sem hefur heyrt það þessu? Já, ég hef heyrt það þessu. Þetta krakkarnir eru bara að gera þetta, mamma. Það var einn sem sagði þetta. Af hverju ertu að stíga fram? Að ég vil halda umræðinu áfram. Ég vill að sé endalaust að minna fólk á að fara varlega í umferðinni. Hvernig eiga foreldrar að einmitt að bera þessa ábyrgð? Hvernig eiga þau að fræða börnin sín? Kannski endalaust bara vera að tala þetta og líka láta þau finna það að þeim sé ekkit sama. Skilur, þó svo krakkarnir sé komin með próf. Maður verður bara sem foreldrar endalaust að vera láta sér varða það sem að krakkarnir eru að gera. Sama hvað eru gömul. Já, það er kannski spurning að skoða ökunámið. Þú veist, ég veit ekki alveg nákvæmlega hvernig það er uppbyggt. Og svona þarf líka að koma að einhverjum stað, það sem þessi krakkar geta farið og aðeins kýtla pinnan. En það má heldur ekki vera einhverjum stort í sveit. Það verður að vera einhverjum stær í grendinni, þannig að þau bara, það sé svona í leiðin í rúntinum hjá þeim. Því þau hafa greinilega þörf fyrir þetta og þau eiga einhvern tímann eftir að gera þetta. En bara sé ekki út á götum borgarinnar. Ég er mjög reið út í lífið að það skuli bara setja mig í hérna hlutverk
sem ég bara vill ekki vera í. Það vill enginn vera í þessu hlutverki. Og ætti enginn að þurfa þess. Og auðvitað ég reið líka út í foreldrana. Það gefur auðvitað leið. Við reið út í strákinn. Það sat enginn undir stýrinu og stjórnaði pinnanu nema ökumaðurinn. Við erum alveg að gera okkur grein fyrir því. Minn Eyþór, hann hafði mjög gaman að lífinu. Og það mjög sorglegt hans í dáinn. En sem hann átti svo margt eftir að gera. Og honum var að fara að líða svo vel í, með sjálfan sig. Þannig að þetta bara... Við erum mjög ósátt í lífi núna, það bara svo leys. Andlát Eyþór Starra vækti umræðu sem hefur komið upp reglulega á síðustu áratugum. Umræðu sem því miður virðist komast upp á yfirborðið þegar einstaklingur lætur lífið í umferðarslysi. Nú snýst umræðan hraðakstur. Hraðakstur algengast orsök banaslysa í umferðinni og þar að auki eru eitt og jafnvel tvö, þrjú banaslysa á ári þar sem að annarkvort ökumenn eru að keyra allt og hratt, svo ofsakstur sem við nefnum, eða eins og við höfum dæmi spynur. Og þetta bara bláköld staðreynd að það verða banaslys á nánast að hverju ári út af þessu. Kastljós mælti sér mót við unga ökumenn sem eiga kraftmikla bíla út á Granda, stað sem hefur verið mikið í fréttum vegna hraðaksturs ungmenna. Ert þú mikið að spynna? Það kemur fyrir. Þar ertu þar staði? Já, auðvitað er hvartmjörnbröndin staðar, hún er ekki opin helgar en eitt svoleiðis og það er auðvitað ekkert að fara fram á það en fólk þar einhver staðar fór útrás og þá er það hérna nýra Granda, hringbröndu eða sæbröndinni. Þetta bara það sem mínu bóði. En þetta bannað? Þetta bannað, einhver staðar þurfa að fá útrás og þetta bara eitthvað sem hefur alltaf verið og ég held ég ekkert að fara. Hækkun bílprófsaldurs ekki að fara að hjálpa neitt, það eitthvað bara reynsluleysið mitt árið viðbútt. Ef eitthvað hættulegt kemur upp á og það er að bregðast við einhverja hættu skyndilega, þá hemlunarvegalengdin mun lengri, hún miklu lengri. Og þar að auki ökutækinu hættara til að skrika til og á miklu hraða einfaldlega miklu erfiðar að hafa stjórn á ökutækinu. Undanfarin þrjú ár hefur umferðarstofa verið með sérstaka fræðslu í framhaldsskólum fyrir unga ökumenn. Námsefni sem ég bjó til heitir svo konan fyrir mig og það bara vísun í viðtal sem ég átti við stúlku sem að var alveg handvissum það að það kæmi ekkit fyrir hana en það kom fyrir hana og hún var valdur á því að besta vinkona hennar dó og þau kannski átta sig stundum virkar þetta ekki á þau þá virkar stundum á þau peningarliðin. Jafnvel gerir tryggingafélag endurkröfu á þau þau þurfa að greiða bíl og ýmislegt annað og síðan það líka þegar þau eru á þessu bráðabirgðaskírteini þá mega þau ekki fá fleiri en fjóra punkta, þá missa þau skírteinið. Ragnheiður Davíðsdóttir hefur margra ára skeið unnið að bættu umferðaröryggi. Ég hef orðið verið við það að krakkar sem keyra hratt, þeir óttast fátt meira heldur en lögregluna og það að missa ökuskírteini sitt. Sektirnar eru kannski ekki svo mikið stórmál hjá þeim því að einhvern veginn komast þau í gegnum það en að missa ökuskírteini sitt er það versta sem fyrir þau kemur. Víða erlendis eru svæði sem eru undir eftirliti fagaðila og jafnvel lögreglu þar sem ungir ökumenn fá tækifæri til að aka hratt þar sem skylda að nota öryggisbúnað. Kvartmýluklúburinn í Hafnarfirði hefur boðið ungum ökumönnum að keyra á brautinni. Það er ákveðin spenna að fara hratt og það er mesta spennan í fyrstu ferðunum þegar þú ert að fara hratt. Þannig að það er ljóst þegar þú ert búin að fara marga ferði þá ertu búin að tappa af þessari löngun að fara hratt þannig að þú fer slakur hérna burtu. Það til mikils að vinna að draga úr hraðakstri. Bílar eru einfaldlega ekki hannaðir til að þola högg sem verða til við mikinn hraða. Bifreiðarnir eru hannaðar miðað við ákveðna öryggisstaðla og árekstrarprófin þau eru framkvæmt til að mynda við framanákeyrslur á 64 km hraða. Hliðarárekstar það eru 30-50 km hraði. Þannig að það segir sig sjálft að bifreið sem er á 100-150 km hraða hún mun ekki verja ökumenn eða farþega sem eru á þessari bifreið. Og það er mjög mikil hætta á banaslysi eða miklum meiðslum ef eitthvað fyrir úrskeiðis. Þúsundir frétta hafa birst í íslenskum fjölmiðlum í gegnum árin sem greina frá banaslysum í umferðinni. Fréttir með fyrirsögnum á borð við aldrei fleiri banaslys eða banaslysum fækkar hafa margoft verið sagðar. Tölur slysin og látna fara upp og niður og nú eru þær á niðurleið. Það sýna tölur innlagnir alvarlegra slasaðra á spítala vegna umferðaslysa. Árið 2001 voru þeir rúmlega 200
en á síðasta ári rúm 100. Á síðasta ári létust 2 í umferðarslysum sem ekki voru í bílbeltum. Á hverju ári er fjöldi ökumanna sektaður af lögreglu fyrir að vera ekki með beltin spennt. 45% þeirra sem létust í umferðarslysum á árunum 2005 til 2009 við útafakstur köstuðust að hluta til eða alveg út úr bílnum. Þetta er raunverulega myndband af leigubílstjóra sem sofnar undir stýri og missir stjórn á bifreiðinni sýnir vel það sem gerist í bílveltu. Óbeltaður mannslíkaminn kastast til og frá í farþegarýminu en það eru kraftarnir slíkir að enginn nær að halda sér föstum í sæti sínu. Á þessu myndbandi þar sem dúkkum hefur verið komið fyrir í bifreið sem veltur nokkra hringi sést vel hvernig dúkkurnar kastast út úr bifreiðinni og verða jafnvel undir henni. Að mati rannsóknarnefndar umferðarslysa hefðu 43 ökumenn og farþegar sem létust á árunum 2000 til 2009 mögulega lifa slysið af hefðu þeir verið í bílbeltum. Fækka megi alvarlega slösuðum alltaf 20 ári ef allir ökumenn og farþegar noti bílbelti. Aðkoma lögreglu og sjúkraflutningamanna að banaslysum í umferðinni eru yfirleitt þeirra erfiðustu verkefni. Aðkoman getur, eins og gefur að skilja, verið á stundum býsna nöturleg og slæm og eitthvað sem hefur áhrif á lögreglumenn og kannski það sem stendur upp úr svona þegar að menn hætta svo í lögreglu kannski tugum árum seinna, þá er þetta það sem að þeir muna kannski helst eftir og er að glíma við. En svo virðist sem fréttir á banaslysum í umferðinni meðal annars vegna hraðaksturs hverfi úr huga unga fólksins með tímanum. Fréttir af banaslysum, hafa þær áhrif á þig? Mjög mikið. Hvað ertu þá að hugsa að þú heyrir þessar fréttir? Maður svona, náttúrulega þegar maður hugsar það, þetta er náttúrulega voðalegt skilur. En síðan einhvern veginn líður þetta hjá og þú sess að verður við hliðan að ljósum að öðrum bíl og þú kannski tekir viðkomandi og þá bara einhvern veginn. Er það bara staðið að stað, sko? Hvernig tala vinahópunum þinn það þegar að það birtast fréttir af ungu fólki deyja í umferðarslysum vegna ofsaaksturs? Það er bara mjög slæmt. Svo líður þetta bara einhvern veginn hjá alltaf bara. Og það er maður að veita að næsti byrja að spynna næsti ljósum. Þú gleymir þessu? Já. Fræðslan í framhaldsskólum virðist þó skipta máli. Það tekur þessi alla við það. Það tekur því allt frá því að það sko greinilega tekur þetta inn í sálina sér og maður veit að maður hefur haft áhrif á þeirra framtíð. En síðan eru aðrir sem að hugsa sem svo að það kemur ekkit fyrir mig og jafnvel þó að það komi fyrir mig þá skiptir það engu máli. Og síðan eru kannski til dæmis krakkar sem að vinna þessi ákveðnu verkefni tími hjá mér og þau segjast kannski að þau myndu fara í spynni, þau myndu ekki standast hópþrýstinginn. Og það væri allt í lagi og svo framvis, síðan sjáði þá seinni hlutan að námsefninu og þar kemur þá í ljós og eftir þau sjá það, þá skiptaðu skoðin. Unga fólkið á Granda segir sérstakt keyrslusvæði skipta miklu máli til að draga úr hraðakstri. Ef það væri staður þar sem að þú gætir verið að taka einhverja ringi á hraða með öryggismálinu í lagi, myndi það verið til þess að þú myndir ekki spynna á götum úti? Já, ég myndi segja það. Ef það væri sem sagt oftar. Það er náttúrulega kvartmýlbrautin, en hún er bara ekki nóg oft í þar. Það þarf að vera oft þar. Ert þú mikið í kappakstri innanbæðir? Nei, það ger ég ekki. Ég tek það bara allt út upp á braut, kvartmýlbrautin. Hvað gerir það fyrir þig að vera á brautinni? Það gerir alveg því lít mikið. Það er bara í rauninni adrenalínkikið sem að maður er að sækjast eftir. Þannig að ég fæ alveg mikla útrás á braut. Það er að mikla vinna að koma þessum hraðakstri af götum. Af götum sem eru opnir almennir umferð, þar sem eru vegfarandi og gangandi, hjólandi og á öðrum ökutækjum og koma þess á svæði sem eru örugg, það er að segja loku svæði, það sem er farið yfir öryggisbúna, það er hugað öryggisbúnaði bílana og eru fólk til staðar sem hefur reynslu af eins og kvartmýlu og spynnum og rallyakstri. Við segjum stundum í okkar fræðst og mörgum sem finnst það skrítið, það er ekkit að því að hafa gaman að þið keyra rætt. Það er fólk sem stundar þetta sem aksturs íþróttagrein, en þú gerir það bara ekki út í almennu umferð. Við segjum stundum sko, það er fólk sem stundar skotfimi. Það er ekki að æfa hann í hljómskólagarðinu. Og þess vegna er mjög mikilvægt að geta fengið útrás í vendið umhverfinu þar sem er fólk sem getur hjálpað þér og kennt þér og þú ert með allan öryggisbúnað í lagi. Að mati þeirra sem kom að umferðarfræðslu skiptir hlutverk foreldra miklu máli þegar barn þeirra lærir á bíl. Foreldrar auðvitað eru gríðarlega mikil og
góð fyrirmynd að öllu jöfnu og eiga að vera það og mikilvægt að séu það hafi það í huga, ekki bara þegar að barnið er byrjað að læra hjá þeim að aka bíl, heldur bara alveg frá upphafi. Þegar krakkar eru á ákveðnum aldri, nýbúin að fá bílprófið sitt, þá eru þau ódauðleg. Þau eru ósnertanleg og lífsins henda alltaf hina, ekki þá sjálfa. Þetta er sá hugsanaháttur sem ég hef orðið að verfi hjá krökkunum. Ég er farið inn á heimil hjá fólki sem hefur mist börnin sín, sem að börnin sín það hafa verið ungmenni, 18, 19, 20 ára, og ég ætla ekki að lýsa þeirri upplifun hvað þetta fólk þarf að gangi í gegnum, þannig þess vegna er starf okkar gríðarlega mikilvægt. Hraðinn drepur og þú kemst á leiðarenda þó þú keyrir á 60, 70. Og þú kemst kannski heill á leiðarenda. Minna Eyþór var saklaus farþegi bara, hann sat aftur í, þeir voru allir með belti. Ferðin hans endaði ekki vel.